Kaya bantu bangawiyo yaqala namhlanje. Mandithabatha ithuba ke ndibulise kubazalwane abasiqulunqela le nkqubo umzalwane uBonani nomzalwane uMnguni. Ndibulise kakhona kubaphulaphuli abaphulaphule le nkqubo, abefundisi, oobhishophi nabantu abamamela le nkqubo besemisebenzini, abanye basemigidini njalo. Mandinibulise ngelihle igama lenkosi yethu elinguYesu Kristu, amen. Kubazalwane bale nkqubo, icawa yabantu abangacawiyo, umzalwane uSihle Bonani nomzalwane uAnele Mnguni, abangabo ke abaqulunqa le nkqubo, babona into yokokuba mayibe yinkqubo ekhoyo. Phofu ke ekucingeni kwabo babengazi okokuba izawuphumelela na okanye ayizuphumelela, kodwa uThixo wona umbono wawubeka kubo bawenza. Ndiqinisekile into yokokuba abazalwane ezingqondweni zabo abakathi baphumelele kuwo, kodwa bayaqhuba, bayasebenza. Isimele into yokokuba abazalwane babini sibabeke emthandazweni, sibathandazise, kuba abajonganga okokuba mabaphele lapha. Bajonge into yoba ngenye imini bangafumana inkxaso, mhlawumbi kubekho i-radio station ethile, kuba yonke umbono uqala ngolu hlobo. Yonke umbono uthi ukuze uphuhle ngezinto ezikhangeleka zincinci kodwa zibalulekile. Sithi ke bazalwane, masilenze ilizwi lombulelo kuni, kuba le nto niyenzayo ninceda isizwe, le nto niyenzayo ninceda abantu abaninzi, niphakamisa isidima sabantu abaphelelwe sisidima. Le nto ndiqonda yoba phambi basiye kubantu abaninyusileyo okanye banyusa le nkqubo, mandiqale kuqala ndithi kuni uThixo azanisikelele, uThixo aninike amandla. Xa lo nyaka uphela nani nixakekile zizinto zenu, ziyimisebenzi yenu ehlukeneyo, imisebenzi yenkonzo, imisebenzi yamakhaya nemisebenzi yalapha ekuhlaleni kulo lonke eli, kodwa nale into yecawa yabantu abangacawiyo niyibone ibalulekile. Nayenza futhi ngokuzithemba, nayenza futhi ngokuyithanda, nayixabisa bazalwane into eniyenzayo. Ndithetha kakhulu ke kuba ndinento ithi inkulu le nto niyenzileyo. Incede iimbedlenge ezinintsi ngokwasemphefumlweni, incede abantu ababasele bazawuzibulala, incede abantu abebephelelwa lithemba bengadli, incede abantu abakhutshiweyo ezinkonzweni ngenxa yokudlakatheliswa, kodwa nina nababona bexabisekile, nabamkela kule cawa yabantu abangacawiyo. Sithi ke bazalwane, siyabulela kakhulu. uThixo ngokwenene anikhulise, uThixo ngokwenene anibabala, ayifezekise iminqweno yenu. Ndisitsho nje nditsho kuni nobabini, kuba yonke le nto asingomandla enu, ayingokokuba nithanda, kodwa kungenxa yokokuba uThixo uthandile into yokokuba mabaninike ubulumko, nithobeke ngohlobo enithobekele ngalo, nibancede abantu ekufuneke nibancedile njengoba nisenza njalo. Sithi ke bazalwane, siyabulela ke kakhulu.
nikhetha ndicelile ke okokuba mandenze ilizwi lombulelo elikhethekileyo nelizithobileyo, ilizwi lombulelo kubaxhasi bethu becawa yabantu abangacawiyo. Xa sijonga sigqiba unyaka sizawungena kunyaka wesine ngoku le nkqubo yecawa yabantu abangacawiyo. Bekungelula ke ukusuka kude kuzokuba leli xesha, bekungekho lula kakhulu, kodwa ngenxa yenu baphulaphuli nabaxhasi becawa yabantu abangacawiyo, ndikhumbula into yokokuba apha ukuze ube uyabukela kufuneke into yokokuba ube nedatha, idatha futhi ebalulekileyo okanye umyinge wedatha yamanyani. Awuzoze ubukele icawa yabantu abangacawiyo ngedatha ye-R5 okanye ye-R10 uba ndiphazami, kodwa kufuneka into yokokuba idatha ozawubukela ngayo ibe kwixabiso eliphezulu, kuba nayo le nkqubo ikwixabiso eliphezulu. Ndizama ukuthi akukho lula, kodwa ke naxhasa nasixhasa sade sabe sikweli xesha sikulo ngoku sizawungena kunyaka wesine, singenile kowesithathu. Loo nto ibonakalisa into yokokuba le nto yecawa yabantu abangacawiyo igqibelele sobiphindiwe. Ayiphindiwe ke ngenxa yenu, abantu abaphulaphuleyo, abantu abazileyo apha estudio baze kushumayela, abathi abazalwane xa bemenywa basuke kwiindawo zabo ezohlukeneyo bemenywa ngabazalwane beze bazokushumayela. Inkulu loo nto kuThixo, inkulu loo nto nakubantu ababukele le nkqubo. Bazalwane, ngokuzithoba ukhulu sithi kuni enkosi kakhulu, enkosi. Sinethemba futhi lokokuba uThixo onamandla, uThixo ozizinto zonke, uThixo obona apho singaboni khona, uThixo uza kuninceda. Abefundisi bayibukele le nkqubo, oobhishophi bayibukele le nkqubo, abantu ezivenkileni bayibukele abantu le nkqubo, abantu abachola amaphepha bayibukele le nkqubo. Ithi loo nto akukho mntu ungamkelekanga kule nkqubo. Ootishala bayibukele le nkqubo. Qhubekekani bazalwane nisixhasa, kuba ningekho nina ayikho le nkqubo. Noxa bazalwane babeyenzela nina, babeyenza kuba bebecinga besithi bafuna ukunika isidima sabantu ababone into yokokuba mabahlale phantsi bangakhonzi ngenxa yeemeko ezohlukeneyo, ngenxa yezinto ezohlukeneyo. Kodwa eyona nto ibalulekileyo yinto ethi apha kuni uThixo onothando, uThixo obona apho singaboni khona, makanisikelele futhi uyanithanda uThixo apho nina nikhona. Bazalwane, makuthi apho kungalunganga khona kulunge ngenxa yokokuba nizinikele ekumameleni le nkqubo. Noba babini bathathu abantu abamamela le nkqubo, kodwa namhlanje siphakamise izandla zethu sithi uyingcwele, uyingcwele uYehova, uThixo wemikhosi. Abantu sithi namhlanje, ngale mini yanamhlanje, kule nkqubo yethu esiyenzela nina, sithi apho kubopheke khona makukhululeke kulo nyaka uzayo, apho kungalunganga khona makulunge kunyaka ozayo, ngoba nizinikele nina okokuba abazalwane bam abathandekayo nixhase le nkqubo.
akukho lula bazalwane ningakhe nilinge nidele, akukho lula ukuhlala umamele umuntu ongayaziyo okokuba uzawuthini. Kodwa nina nihleli nisimamela, nihleli nimamela abazalwane uba namhlanje abazalwane bazawuthini. Kodwa namhlanje ndiqinisekile into yoba umphefumlo wakho uxolile, umphefumlo wakho wonwabile. Futhi bazalwane, ngale nkqubo ndinenkolo ethi, ndinethemba futhi elithi seza kunceda kwaye nayo sele ikuncedile. Bazalwane bam abathandekayo, andizukwenza abe made la mazwi, kodwa namhlanje ndizokuthi uThixo woxolo, uThixo wothando aze anisikelele nina namakhaya enu. Sinizawungena kunyaka omtsha. Ithi esi sigqeba sindithumileyo namhlanje abazalwane ababini, sithi xa sithetha nibe nonyaka omtsha. Bazalwane bam abathandekayo, nina neefemeli zenu, nina nabantwana benu, nina nezindlu zenu. Abe nani uThixo emigidini, abe nani uThixo nasemitshatweni, abe nani uThixo nasezinkonzweni zenu, babe nani uThixo nakwiindawo enivahashele kuzo. Nazi into yokokuba icawa yabantu abangacawiyo inihloniphile, icawa yabantu abangacawiyo iyanithanda, inixabisile. Ndithi ngaloo mazwi uThixo woxolo anisikelela, nithamsanqelise ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Igama lam ke ndinguSakhele wakaMnguni, ndinguJola ke mna ke isiduko, ndikhonza kule nkonzo yamarhabe amanyanayo apha eSigodi. Ndibona abazalwane bam benqwala xa beyifuna le nto yokuba ndizazise. Bazalwane, ndimenywe ngabazalwane nam ukuba ndizokwenza ilizwi lombulelo kuni. Yo, Papa yini, Papa 2, 3. yini, Papa yini.